I^saa^yaa da'8 zaang. I^saa^yaa nyei dorn zoux jangx-hoc. Ziouv gorngv mbuox yie, Zorqv kuaaiv ga'naaiv hlo nyei daaih fiev buv-tong nyei nzaangc gorngv, Maa^he^saa^laan Hatc^mbatc. Yie yaac heuc dauh kaux duqv wuonv nyei mienh tengx yie zoux zorng-zengx, se U^li^yaa sai mienh caux Ye^mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Se^kaa^li^yaa. Yie ziouc mingh yie nyei auv wuov. Ninh ziouc maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn. Ziouv gorngv mbuox yie, Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Maa^he^saa^laan Hatc^mbatc. Naaiv dauh dorn maiv gaengh haih heuc aa die aa maa nyei ziangh hoc, Ndaa^maa^gatc nyei zinh zoih caux yiem Saa^maa^lie luv daaih nyei ga'naaiv ziouc zuqc Atc^si^lie nyei hungh caangv mingh nzengc. Atc^si^lie hungh oix daaih. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Weic zuqc yie nyei baeqc fingx nqemh Si^lo^aa Liouc nyei wuom-sienc, yaac a'hneiv Lesin caux Le^maa^li^yaa nyei dorn. Weic naaiv yie, Ziouv, oix bun Yu^fe^nditc Ndaaih henv haic nyei wuom yiemx, se Atc^si^lie Hungh caux ninh nyei yietc zungv njang-laangc. Wuom ziouc mienz cuotv liouc njiec ndaaih nyei diuh diuh ndoqv caux i bung kamx, aengx guaatv bieqc Yu^ndaa, yiem nzengc nyungc-nyungc aengx jiex mingh, zungv faaux taux jaang. Ninh oix yaang ndaatv buangv meih nyei deic-bung gu'nguaaic, O I^maa^nu^en, maanc guoqv mienh aah! Liuc leiz mborqv jaax, meih mbuo ziouc zuqc mborqv, huv yaac gamh nziex. Yiem go nyei yietc zungv guoqv nyei mienh aah! Yiem go nyei yietc zungv guoqv nyei mienh aah! Oix zuqc baeng m'normh muangx. Liuc leiz mborqv jaax, meih mbuo ziouc zuqc mborqv huv yaac gamh nziex. Liuc leiz mborqv jaax, meih mbuo ziouc zuqc mborqv huv yaac gamh nziex. Meih mbuo gunv daav za'eix, mv baac maiv haih zoux maiv cuotv. Gunv caangh laangh, mv baac zoux maiv cuotv, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv longc ninh henv haic nyei qaqv caux yie gorngv. Ninh kuinx yie, Maiv dungx gan naaiv deix baeqc fingx nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv deix mienh gorngv benx beiv-ndiev daav nyei za'eix. Meih maiv dungx gorngv nyungc-nyungc benx beiv-ndiev daav nyei za'eix. Ninh mbuo gamh nziex nyei, meih maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx bun haeqv zuqc ganh. Se Nernh Jiex nyei Ziouv. Meih oix zuqc funx cing-nzengc, se dongh ninh meih oix zuqc taaih, yaac dongh ninh meih oix zuqc gamh nziex. Ninh ziouc benx norm singx dinc, mv baac weic I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei i fingx mienh. Ninh benx nziangc zaux nyei la'bieiv, yaac benx domh la'bieiv bun mienh ndiqv zuqc ndorpc, benx mungz, benx hlaang zorqv yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Mienh camv zungv ndiqv zuqc wuov norm la'bieiv. Ninh mbuo ziouc ndorpc huv muonc nzengc. Ninh mbuo yaac zuqc hlaang hlopv, zuqc zorqv mingh, zorqv zoux zorng-zengx nyei sou ndoh jienv, zorqv njaaux nyei waac mborqv jienv yienx, jiu bun yie nyei sai-gorx. Yie oix zuov jienv Ziouv. Ninh buang ninh nyei hmien, maiv bun Yaakopv nyei zeiv-fun buatc. Yie yaac oix kaux ninh. Maaih lamh hnamv dorngx. Mangc maah! Yie caux Ziouv jiu bun yie nyei naamh nyouz yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zoux yiem Si^on Mbong, Nernh Jiex nyei Ziouv, bun daaih nyei jangx-hoc caux beiv nyei jauv. Donv maiv dungx jouh daic mingh nyei mienh. Se gorngv maaih mienh gorngv mbuox meih mbuo, Mingh naaic mbouv guaax mienh fai gaanv hei mienh, se gorngv waac-sapv, gorngv waac-njomc nyei mienh, baeqc fingx maiv zeiz oix zuqc lorz naaic ninh mbuo nyei Tin-Hungh fai? Horpc zuqc weic mienh nangh mienh lorz daic mingh nyei mienh fai? Oix zuqc muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac caux zorng-zengx waac. Se gorngv maiv ei naaiv deix waac nyei mienh, zungv maiv duqv buatc lungh ndorm nziouv nyei njang. Ninh mbuo oix zuqc kuonx naanc, hnyouv sie jienv youh deic-bung. Ninh mbuo ngorc nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc qiex jiez haic, cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, yaac zioux ninh mbuo nyei hungh diex caux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Wuov zanc ninh mbuo oix mangc ga'ndiev ndau, mv baac buatc maaih nzauh kouv caux hmuangx nyei sic hnangv, caux hmuangx nyei kouv naanc. Ninh mbuo yaac oix zuqc zunc bieqc mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx.